Күн анныгар туох да үлэтэ суох оҥоһуллубат, айыллыбат. Туох баар киһиэхэ тыыннаахха сыһыннаах кини үлэтэ. Бу курдук саха народнай суруйааччыта поэта Петр Николаевич Тобуроков эппит кынаттаах тылларын аан тыл оҥостон тураммын, бүгүҥҥү биэрэбин саҕалыыбын. Эмиэ биир субуота киэһэ эһиги толкуйдаа оонньоо кыай биэрни көрөҕүт. Студия Олег Колесов, үтүө киэһэ. 100 000 харчынан бириис иһин сүүмэрдиир түһүмэхпит салҕанан барар. Бүгүн биһиги студиябытыгар эдэр эрчимнээх дьон кэллилэр. Бары даҕаны билигин олох сандал сааһын көрсөн үөрэ-көтө сылдьар дьон, эдэр ыччат. Ол эбэтэр биһиги устудьуоннарбыт. Онтон бүгүҥҥү түһүмэх мин саныахпар олус сэргэх уонна эһиги ыйытыыларгытыгар сөптөөх хоруйдары биэриэхтэрэ диэн эрэнэбин. Онон биһигини кытары бииргэ буолуҥ. Биһиги оонньуубутун саҕалыыбыт. Студияҕа бастакы хамаанданы көрсөбүт. Биһиги хамаандабыт. Добун! Биһи девизпыт. Үрдүккэ, кыайыыга, дьулуурга! Олус үчүгэй үрдүккэ кыайыыга дьулуурга диэн ааттанан-суолланан бүгүн Добун хамаанда кэллилэр. Кинилэр устудьуннааҕы этэрээттэр, кинилэр тугунан дьарыктаналларын, кинилэри бу эмиэ туох ситимнэрин биһиэхэ билиһиннэриэхтэрэ. Ол курдук оттон бирдии-бирдии билиһиннэрэн барабыт. Хамандыыр Марина Винокурова. Үтүө киэһэннэн. Мин аатым Марина Винокурова. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка инженерно-техническэй институтка иккис курска үөрэнэбин. Уонна бу студеннар этэрээттэригэр педагогическай этэрээт байыаһа буолабын. Олус үчүгэй. Кини кэнниттэн олорор Олег Сергучев. Үтүө киэһэнэн. Мин Сергучев Олег диэн буолабын, Мэҥэ Хаҥаластан сылдьабын. Бу устудьуоннар этэрээттэригэр Камчаткатааҕы Путинный отряд уонна педотряд байыаһа буолабын. Оттон кинигэлэр кэнниттэн Григорий Местников. Үтүө киэһэнэн мин Местников Григорий диэммин. Бэйэм Нам Хамаҕатыттан сылдьабын. СУФУ Институт языков культуры народов үһүс курсу үөрэнэбин. Студенческий отрядка тутар отряд Добун диэҥҥэ командир буолабын. Уонна команда төрдүс кытааччыта Елизавета Роева. Үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн, мин аатым Лиза Роева. Мин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет үһүс курсун юридическай факультет устудьуона буолабын. Мин Камчаткатааҕы Путинный отряд байыаһа буолабын. Дьэ оҕолор, бүгүн ичи бары үчүгэй баайтык биир таҥастаах, саптаах биир хамаанда оҕолору буолан кэлэн олороҕут. Онно дьэ бу студенческий этэрээт уонна тутар этэрээт уратылара туохханы ону кырты кырдатан аһыахайын эрэ. Уопсайынан этэр буоллахха, устудьуон этэрээттэрэ диэн барыта уопсай атаһа. Уонна устудьуон этэрээттэринэн хайысхаларынан арахсар. Ол курдук строительный этэрээт, тутар строительный этэрээт, педагогическай, медицинскай, сервисный, путинный, Ити саха сиригэр баар көрүҥнэр уонна бүтүн Россия үрдүнэн элбэх көрүҥнэр бааллар. Сөп, дьэ курдук оттон билигин бүгүн эһиги устудьуоннар саамай кэрэ кэмнэргитигэр сылдьар дьон буолаххыт. Бу строй студенческай этэрээтинэн даҕаны уонна бүгүн биһиэхэ эмиэ биир доҕордуу булаҥы команданан кэлэн бэйэҕит баҕаҕытын билэр кэлбиккит олус үчүгэй. Онон биһиги оонньуубутун саҕалыыбыт. Эһиги бэлэмҥит? Бэлэммит аһа. Дьэ бэлэм буоллаххытына, көрөөччүлэрбит ыытыларыгар киириэҕиҥ. Бастакы ыйытыынан Дьокуускай куораттан Анна Павлова диэн көрөөччүбүт ыйытар, болҕойуҥ ыйытыы. Ханнык түгэҥҥэ чыыһыланы фрукта аатынан ааттыылларый? Чыыһыланы фрукта аатынан. Фрукта аатынан. Ханнык фрукта аатынан Фрукта аатынан. Яблоко. Яблоко. Инде. Ханнык түгэҥҥэ чыыһыланы фрукта аатынан ааттыылларый? Аа. Онно фрукта аата Фрукта аата суох. Диэн да биир киирбит. Түгэҥҥэ чыыһыланы фрукта аатынан ааттыылларый? Ханнык түгэҥҥэ? Ата били в яблочко дииллэр диye. Уон. Аха, в яблочко дииллэр. Ол бодохто яблоко. Били таптахтарына сылга таптахтарына. Аха, в яблочко дииллэр диye. Сылга. Сылга тиз пулевой да боллун, тохто боллун яблочко дииллэр. Уон быттан. Ханнык түгэҥҥэ? Тааһын ин түгэҥҥэ. Сылга сылтарга. Сылтарга Уону таптахтарына яблочко яблоко. Ладно, яблоко. Бириэмэ бүттэ. Дьэ биир мүнүүтэ иһигэр эһиги толкуйдуугут. Онон дьэ хамандыыр Марина. Онон Марина эн салыйыгынан, эн ыйыгынан кэрдигинэн ким хоруйдуурун эн быһаараҕын. Дьэ эрэ кими хоруйдатабыт? Олег опять вопроска. Хоруйдан көрүм. Дьэ бастакы тыга Олег Сергучев. Ага. Биһиги быһаарбыппытынан туох диэтибит? Ханнык түгэҥҥэ диэн сыал ытытыр диэтибит. Ровно уоҥҥа таптахтарына в яблочко дииллэр, ол иһин уон хыпыраны в яблочко диэн ааттыыллар диэн. Яблоко фруктан аатынан. Эһиги хоригут оччотугар сыал ытарга уоҥҥа түһэрдэхтэринэ яблочко дииллэр диигин. Эһигэттигит мин иһиттим. Хоруйу ылабыдьа бастакы ыйытыыга бу Дьокуускай куораттан Анна Павлова ыйытыытыгар баал эбиллэр эбит дуу, суох эбит дуу? Баал эбиллэр. Саамай сөптөөх хоруй буолар сыал ытарга уоҥҥа түһэрдэххэ, кырдьык, яблочко диэн ааттыыллар. Дьэрэ, саҕалааһын үчүгэй. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги субуота ахсын тахсар киэһээҥҥи кэмҥитин киэргэтэн, биһиги оонньуубутугар бу курдук эдэр эрчимнээх дьон кэлэн кытталлар, билиилэрин тургутан көрөллөр. Онтон күндү көрөөччүм, эн ыйытыыҥ хайаан даҕаны биһиэхэ олус наада. Онон ыытар 8914 279 сүрбэкки 62 диэн биһиги компания WhatsApp нүөмэригэр эйигиттэн ыйытыыларгын кэтэһэбит. Аккын солгун, хаартыскаҕын хантан ыытаргын хайаан даҕаны суруйар. Аны билигин биһиги иккис көрөөччүбүт ыйытыытыгар үктэнэбит. Онон дьэ болҕойуҥ, ыйытыы. Таатта улууһуттан Куонаан Мандаров ыйытар, дьэрэ ыйытыыны болҕойон ис көрүҥ. Таатта улууһун бастакы кулубата Оонньуулаах Уйбаан ханнык суруйааччы убайа буоларый? Бириэмэ барда. Таатта тупарта хуруйааччылар буолла. Таатта улууһун бастакы кулубата Бастакы кулубата Уйбаан. Оонньуулаах Уйбаан диэн Таатта хуруйааччылар ким баарый? Алампалар енді. Оонньуулаах Уйбаан. Уйбаан. Алампа. Өлөксөй киэнэ буолуон сөптөө. Өлөксөй Уйбаан. Алампа. Таатталар аха. Ханнык киһи бу, бу ыйытааччы дигэннэр ыйытааччы маарналар. Ханнык суруйааччы убайа. Оонньуулаах Уйбаан. Тура туох олоҥхоһут иһин быһалаахта оонньуулаах. Кулуба. Ол аты билиҥинэн глава. Э, глава. Ханнык диһаныгын Лөксөй диһаныгын да. Киме булун сапалан Это бастакы кулуба кынан баран бастакы буоллаҕына ин Урукку оҕус буолар. Урукку оҕус Ыйытыыны толкуйдаатыбыт, биир мүнүүтэ бэриллибитэ, аны билигин хоруйу ким биэрэрин истиэххэ. Хоруйу Гриша биэрэҕэ? Дэрэ Григорий. Биһиги ити хоруйга эппиэтэ Өксөкүлээх Өлөксөй диэн толкуйдаатыбыт. Диэн толкуйдаатыгыт. Ото тоҕо никтен толкуйдаабытын кытын билиэххэ сөп да. Тан Сыһа буолу даҕаны да. Тан Таби ханаабытар оннук курдук. Не дьаһанаатыгыт. Таатта улууһун бастакы кулубата Онньуулаах Уйбаан Иван Елисеевич Кулаковскай. Самый сөп. Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй бииргэ төрөөбүт инитэ буолар. Бу Иван Елисеевич Кулаковскай оттон Таатта улууһун бастакы кулубата буолар. Сөп, олус үчүгэйди баран иһэбит. Икки ыйытыы бэриллибититтэн иккиэннэригэр баал суруннубут, аны өссө үс көрөччүбүт ыйытыыта халла. Хайа хайдаҕый доҕоттор? Үчүгэй. Үчүгэй эбит да? Дьоллоох ситиһиилэри баҕарабын салгыы уонна маннык курдук эмиэ хоруйу тобулуохха диэн эрэнэбит. Аны үһүс ыйытыыны болҕойобут. Хаҥалас улууһуттан Дмитрий Петров диэн көрөөччүбүт ыытар. Михаил Ефимович Николаев спорт ханнык көрүҥүнэн дьарыктаммытай? Так, бастакы президент. Время барда. Шахмат. Шахмат болон Шахмат болон Тоҕоннук булуня. Дети Азия бастакы Кини хаҕалыыр. Кини кини Антон онно Онно те сүүрүү бар. Ари обыденный голос вопростардаахтар Основнойдар бааллар. Ол ата Шахмат, шахмат. Шахмат им, сүүрүү им болбата. Ханаабар сүүрүү Тустуу игин. Ол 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 хана тустуу игин. Хайдыы. Наһаа физическэй бута булун хана. Кини өйдөөх толкуйдаах баайы. Чон. Шахмат. Марина бәне питен көрәнде. Шахмат, шахмат Э, хана тен үчүгэй буолан дуобат ту шахмат. Шахмат. Более логически шахмат их. Теккинетен көрүн. Шахмат диэн бар. Дьэ, бу ыйытыыны биһиги эмиэ толкуйдаатыбыт, онуоха хоруйун дьэ ким биэрэрий? Хоруйун бэйэм биэрем. Бэйэҥ биэрэҕин да? Мин санаабар, кини бастакы билэ Дети Азии тэрийбитэ дии. 96 сыллааххан мин санаабар кини шахмат көрүҥүнэн дьарыктаммыта буолуо дьаһаныбын спорт көрүҥүнэн. Эбэтэр эбэтэр дуобат иккиттэн ханныгын эрэ. Өй онньуутугар сыһыннаах буолуо диэн Өй онньуутугар, өй дьоҕур онньуутугар сыһыннаахха. Михаил Ефимович Николаев кини кэргэнин Дорина Кинчинын кытта көрсүһүүтэ бу спорду кытта ситимнээх. Кини спордунан дьарыктанар буолан гимнастка Дорина Кентьевна кини кэргэн онон дьэ кини спорт бар буолан билсиһэн олохторун холбообут дьон буолаллар. Эһиги эттигит кини дуобакка уонна саахымакка үчүгэй этэ диэн. Ол гынан баран Михаил Ефимович Николаев ыарахан атлетиканан дьарыктаммыт. Чэ боллун. Билиэхпит буолбут. Биллэхпит буолуохтун, штанганан кини утумнаахтык дьарыктаммыта уонна ыарахан атлетикаҕа кини ити курдук спортка бэриниилээҕин эмиэ көрдөрөн, оттон спорт бу оҕо дьоҕурун сайыннарар итиэннэ киһи буолар килбиэргэ бу улахан олук буолар диэн Азия оҕолоро оонньууну 1996 сылтан саҕалаан оттон күн бүгүҥҥэ диэри тиһигин быспакка бу соторутааҕыта өссө биһиги кыһыҥҥы бастакы оонньууну эмиэ көрдүбүт. Онон салгыы барабыт. Санаабытын түһэрбэппит. Олох улам уостан хаалыы курдукпут, онон санаабытын түһэрбэппит, салгыы янатаммыт төрдүс ыйытыыны көрөбүт. Дьокуускайтан Айталына Неустроева ыйытар. Нуучча суруйааччытын аатынан хайа ханнык улууска баарый? Хайа. Нуучча суруйааччытын аатынан хайа ханнык улууска баарый диэн. Хайалар ханна бааллар? Улуустарга бааллар. Хайалар аттарын. Сиинэ чуостара бааллар. Лена чуостара бааллар. Иһин оннук почти смысллаах буолла дэ. Нуучча суруйааччыта. Горький, Гоголь. Суруйааччыта. Хайа ханнык хоту баара буолла хайа буоллаҕына. Сибирянская. Горький диэн Нуучча суруйааччытынан Горький диэн баар буолла. Ким диэн? Сиинэ очуостар Например, Пушкин хайата ини. Пушкин хайата диэн баар буолуо. Суох. Горькай диэн баар буолуо. Горькай хайата. Оттон дьиҥ баарынан кэлэн көрөххө. Бэртэн көрөн. Дьэ бириэмэ бүттэ. Марина, кими истэбитий? Бэйэн эппитэ. Та биһи ханаабытыгар Билбэппит да буоллар. Билбэппит да буоллар татан көрөппүт дии. Горькай ду Пушкин хайата ду диэбит курдук баара буолуо. Хоту Ата ханнык улууска булуй? Хоту ханнара. Хоту. Хоту баара буолуо. Биһиги хоруйу иһиттибит, онтон дьэ бу хоруй сөптүү сыыһа дуону биһиги кылгас реклама кэнниттэн билиэхпит. Биһинин биргэ болу. Биһиги оонньуубутун салгыыбыт. Ол курдук Добун диэн аттаах команда студенческай этэрээт эдэр эрчимнээх дьоно биһиэхэ кэлэн бу билиилэрин тургута көрөллөр уонна төрдүс ыйытыыбытыгар Айталына Неустроева Дьокуускайтан ыйыппытыгар нуучча суруйааччытын аатынан хайа ханнык улууска баарый диэн. Эһиги Пушкин дуу ким диэтибит өссө? Горькай. Горькай. Горькай дуу, Пушкин дуу аатынан хайа ханнара хоту улууска баар буола диэн эттилэр. Эһиги хоруйгутун истибиппит, хоруйбут Владимир Галактионович Короленко аатынан Реклама кэмигэр шыбаты кэпсэттигитэ. Аммаҕа эмиэ баар диэн баран эттилэр эрээри реклама иннинэ биһиги тохоруйуллахпыт дьоно хайыдан ларта кыахпыт суох Амма гар Короленко хайата диэн бар. А? Ханнык улууска баар эбитий? Амма улууһугар. Амма улууһугар Аммаҕа дьыбыккыт? Хайдьан аха. Эти Аммаҕа диэбитим дии, Короленко Аммаҕа. Аха, Короленко хайата онно бар. Короленко хайатыгар оттон олох саха сирин саакураты үүнэр диэн эмиэ кэпсииллэр этэ дии. Дьалды болар оттон өссө биир ыйытыгы кирэбит. Онон биир ыйытыга биир баалыыларгыт булгуччулаах диэххэ, оччотугар эһиги бу түһүмэҕи үс баллаах түмүктүөххүт. Онон кытаатыҥ билиҥҥитэ кинилэр икки баллаах иһэллэр. Болҕойуҥ, ыйытыы. София Августа Фредерика Альнгальд Цепская диэн кимий? Цепская. Виктория Егорова ыйытар Дьокуускай Королева атыгар София Августа Фредерика. Ангальд Цепская. Тура правитель. Правитель. Били туох Правитель. Российское государство Софья Софья Августа Фредерика Ангальд Олорон билионик ари императорша болан София Хасара Правитель. Вот Софья вторая, первая курдук. Правитель. Халаячы. Халаячы. Дойду халаячы. Халаячы. Уһун баайааттах. Немецкий холстуктах. Өссө күндэ? Көрүүлэр. Дьэ, эмиэ Хоруйу хоруй биэриэҕэ. кэми кэллэ. Хоруйу биэриэҕэ Елизавета. Елизавета. Биһи тукуйдаан бараммыт ити София Ангель Сербскаяны чугастык туох өттүгэр диэн аатыбыт судаарыстыбаны дойду дойду халааччыта буолуо диэн түмүккэ кэллибит. Уонна ти толору аата больше София буолбак ти толору аатынан буолбакка София там первая дуу иккис дуу диэбит курдук буолуо диэн аатыбыт. Ох, оччотугар кими диэн ыйытыыга хе чопчу кими таҕати? София Чопчутун Чопчу дойду правитель курдук. Правитель диэбит дойду салааччыта. Аатын ыйтабыт ти. А, София какая? София. Первая была, да? Первая Первая. София первая диэбит. София первая. София Августа Фредерика Ангельцепская диэн Екатерина вторая. Дигенен хапкет толкуйдаатыгытте правитель игинден государственным халая халайбыт киһиден анухаттан Екатерина вторая диэн эһиги хоруйдуохтааҕа тигит ити биһиги Дьокуускайтан Виктория Егорова ыйытыытыгар хоруйуом Ол да болор тас навытын тербэппит эһиги нигитер өссө икки түһүмэх бар. Онон кытаатыҥ бу түһүмэхтэргэ икки баллаах эһиги аастыгыт, онон ситиһилери баҕарабын. Эти курдук биһиги бастакы хамаанданы оонньууларын көрдүбүт. Добун хамаандаҕа махтанабыт. Аны билигин студияҕа иккис хамаанданы көрсөбүт. Бей хамаандабыт аата Чэгиэн диэн девизу буоллаана бэйни кыайыы үрдүк чыпчаалга бастакы хардыы. Олус үчүгэй. Дьэ, Чэгиэн диэн хамаанда бүгүн биһиэхэ Мэҥэ Хаҥаластан аллара бэстэхтэн кэллэр транспортнай техникумта онон дьэбээлэрин үрэхтэрин туһунан кырытык сырдатыахтара. Ол курдук командир Аял Адамов. Үтүө кэһэнэ. Дьэгэ улустан Аял Адамов диэммин. Иккис курс буолабын. Техническая эксплуатация подвижного состава. Ол эбэтэр боростуойдук эттэххинэ помощник машиниста буолан. Поезд хоппара диэбит. Олус үчүгэй иккинди онон кытаат ситиһилер баҕарабыт салгыы кэни кэнниттэн Александр Ксенофонтова. Үтүө кэһэнэн мин аатым Ксенофонтова Саша диэн. Мин бу техникумҥа организация перевозок и управления на транспорте диэҥҥэ үһүс курска үөрэнэбин. Ол аата Ол аата бүтэрдэхпинэ мин дежурный по станции буолуохпун сөп, прямоздатчик, тимир суолга. Онтон Артур Пенигин. Артур Пенигин буолар. Микрофоҥҥун баһалысса чугас. Мастер по ремонту и обслуживанию автомобилей диэн үөрэххэ бастакы курс үөрэнээччитэ буолабын. Автомеханик буолабын, бүтэр бүтэрдэхпэ. Ким буолабын дии? Автомеханик. Ол ата туох идэний? Автослесарь. Автослесарь. Массыына оҥорот. Ремонт. Наһаа үчүгэй. Уонна төрдүс кытааччыбыт Александр Лукашевскай. Үтүө кэһэнэн мин Лукашевскай Александр диэн буолабын. Мин Аллараа Бэстээххэ транспортнай техникумҥа иккис курска үөрэнэбин. Группам аата «Подъем на транспортные машины» диэн. Ол эбэтэр мин үөрэхпин бүтэрдэхпинэ бульдозеры баһылыыбын. Дьэ бары даҕаны оттон тимир суолга үлэлиэхтээх, хамныахтаах биһиги кэлэр кэнчээри ыччаппыт бүгүн биһиэхэ Чэгиэн диэн аттаах командалар буолан олороллор. Кинилэр бэҕэһээ бу маннык киирээри техникумнарын иһигэр эмиэ сүүмэрдээһини ааспыттара. Уонна кыайыылаах, хотуулаах буоланнар бүгүн биһиги оонньуубутугар киирдилэр. Онон дьэ бастан туран кыайыы үктэллээх кэлбиккитинэн эҕэрдэ диэххэ, декрета кэпсээн эрэ үөрэххит туһунан уонна бэҕэһээ туох тэрээһин буолла? Бэҕэһээ улаана техникумҥа хас бес команда кииристэ. Төттүү бести киһилээх, ононтон хаамай бу тухтары диэхэ үчүгэй үчүгэйдэр таланнар киидэлээн диэхэ. Биир команда буолбакка үчүгэй үчүгэй диэбиттэрин талаллар да. Бу мостан кэлэ олоробут. Үчүгэй дьүүллүүр сүбэлэлээбит быһалаах, онон дьыкытаатын оҕолор. Онтон үөрэххэ туһунан кыртык этэрэ буоллаххына, эһиги хас сыл үөрэнэҕитий уонна төһө элбэх оҕо үөрэнэр? Биир улаана үс сыл үөрэ, үс сыл үксэ барда. Орто үөрэх буолар. Аллараа Бэстэххэ бар. Хаҥа туох буола үөрэх буол почти. Хатуртаатар лутиха, онон хабыс саҥа общагалаах, хабыс саҥа үөрэх, оборудование барда бар, инниэхэ. Онно үксэ барда хайысхабыт бу транспортнай өттүнэн барар. Хас хэттэ специальность бар хылай. Оннук эбитчи. Олус үчүгэй дьэбис сыл иһигэр эһиги тимир суолга үлэлиир хайыы үлэһиттэр буолан тахсар булаххытчы. Оннуга билэмҥит? Бэлэ. Бэлэ. Үчүгэй бүгүн бастыҥтан бастыҥнары түмүллүбүт чэгиэн команда онньуга бэлэм буоллаҕына ыйытыыларга киирэбит. Бастакы ыйытыыны болҕойуҥ. Бүлүү куоратыттан Виктория Николаева диэн биһиги көрөөччүбүт ыйытыыта ыйытар Сулон тоҕо улахан кулгаахтааҕый? Ыйытыы барда. Тоҕо Айылҕа биэрдэ. Айылҕа биэрдэ. Бараҕас диэн. Хайырыллара. Ууну мин баһан хайырбыт Шлангы Айылҕа биэрдэ. А то тохтан ин харсынар olmadı. Өлкелер ола. Команда кемшкер. Команда. Глаз дойдолар где? Харюканар? Глазтан. Где кудукта? Тоннук була була. Рагас диэн хамыйабыт. Рагас Настя. Улахан кугастаах диэн була. Дереме биир мүнүүтэ толкуйдуурга кэм кэрдии бэриллибитэ, айаал эн хамандыыргын, онон эн ыйыгынан кэрдигинэн хоруй истэбит. Баһаалыста ким истэбит? Биһаны бутан табаар сыһа була. Туох диэн бит оннук. Өрүүкэнэр эм була. А этии дойду алларбыт. Сөрүүкэнэр уонна үөттэн көйүртэн маннык. Харыстанар эдин. Диэтигит. Айылҕа биирбитэ дьиэбэфик ба. Эн эттиҥ, мин иһиттим. Хоруйбут самый сөп. Бал эбилиннэ, сөрүкэтинэр, уонна кырдьык үөн көйүү барбыла ону даҕаны үөрэригэр кини кулгааҕа биллэн турар туһаллыыр буолуохтаах. Үчүгэй күнү доҕоттор, билигин биһиги өссө төгүл санатабыт, эһиги ыйытыыларгытын кэтэһэбит. Ол курдук WhatsApp-пыт нүөмэрэ уларыйбат 8914 279 22 62 билигин бу эһиги экраҥҥытыгар көрөҕүт. Бу нүөмэргэ хайаан даҕаны ыйытыыларгытын ыытыҥ, ааккытын-суолгутун, аҕаҕыт аатын, араспаанньаҕытын уонна хантан ыыппыккытын, хоруйгутун суруйан бараҥҥыт хаарыскаҕытын эмиэ ыытаарын диэн көрдөһөбүн. Оттон эппитим курдук саамай үчүгэй уонна интэриэһинэй ыйытыыны биһиги таламмыт Бу айар дьылбытын түмүктүүр кэммитигэр, биир көрөөччүбүтүгэр бэлэҕи туттарыах. Сүмэрдир түһүмэхпит салҕанан барар. Чэгиэн диэн аттаах хамаанда биир ыйытыыга хоруйдаата. Аны иккис ыйытыыны көрөбүт. Ньурба улууһуттан Петр Терентьев диэн көрөөччүбүт ыйытыытар Леонид Попов ханнык хоһоонун Аркадий Алексеев уларыппытай? Время барда. Мелодиста. Леонид Мелодист буллары тухулуртай. Бирин хоһону билэр. Оннор хаанылар Токуда токуда. Саха кыырын күтүөнэ баар. Ыры бар да дии. Бар. Да. Туох баабыта. Микрофонун баһан чугас тут. Илиилэр, дьол ырыатын тистииллэринэн. Аа, но. Нарын. Оны да. Саха үҥкүүтэ диэн Да. Дианыгын да. Вариант хохтулар. Онну хохтулай. Ньурба киитит. Ньурба да. Время бүтте ял. Артурга берем. Артур. Так, Аркадий Алексеев ырыа ырыалаабыта ол Леонид Попов туһунан эй хоһоонтон саха кыыһын үҥкүүтэ иэнде да Сахан күүтэ диигит. Тын тиһаным. Хоруйгутун ыллыбыт. Сахан күүтэ диэн хоһоон диэтилэр. Сахан күүтэ диэн хоһооҥҥо кырдьык Аркадий Михайлович Алексеев ырыайбыта. Ол ырыатыттан хас да омук тылынан тылбаастанан, билигин ыччат дьон-сэргэ сөбүлүүр L1 толорутугар оттон истэр буллахпыт дии. Оттон Сахан күтэ диэни Сэмэн Данилов суруйбута хоһоонун. Леонид Попов Илиибин уунабын эйиэхэ диэн аттаах хоһоонугар Аркадий Алексеев мелодия айбыта уонна онно эн киириэҥ Бүлүүгэ диэн тылы кини эн киириэҥ Аммаҕа диэн тылы биэрбитэ. Кыра да улар. Онон ол да болортон эһиги билбэтэххитин биллэххит буоллун олох санаабытын тербэппит үчүгэй илиибин уунабын эйиэхэ диэн саамай биир Леонид Попов Оттон биллэр ырыалартан биирдэстэрэ биир саамай улахан биллэр ырыа буолар. Бу ырыаны Екатерина Алексеевна толороллор. Онтон эн киирэҥ Бүлүүгэ диэн тылы кини уларытан эн киирэҥ Аммаҕа диэн буолбута. Күнү доҕоттор, биһиги оонньуубутун салгыы ыытабыт уонна Чэгин хамаанда аны өссө үс көрөөччүбүт ыытыытыгар хоруйдуоҕа. Ону биһиги кылгас реклама кэнниттэн көрүөхпүт. Дьокуускайга Иван Иванович Крафт губернатордыыр кэмигэр бастакы уот станцията, телеграф, телефон бар буолбуттара уонна икки этээстээх куораттааҕы публичный библиотеката итиэннэ казначей дьиэлэрэ уонна да атын эмиэ суолталаах дьиэлэр тутуллубуттара. Күнү доҕоттор эһиги толкуйдаа оонньоо кыай биэрини көрөҕүт. Студияҕа Олег Кулисов үлэлии турабын уонна биһиги Чэгиэн диэн ааттаах командаларбыт көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар хоруйдууллар. Икки ыйытыыга ыйытыыны түмүктээтибит, аны билигин үс ыйытыы бар. Дьэрэ болҕойуҥ, ыйытыы. Аха, Бүлүүттэн Айаал Иванов ыйытар, от күөх киһини көрдөххө тугу гынаҕыный диэн. Бириэмэ барда. От күөх киһини хайдах киһини? Кими тугу этэр Тугу ыратын этэр булай? Кини Шрек. Шрек. От күөх киһини тугу Тугу От күөх киһини. От күөх киһи. Солдат балыкты. Да? Честь перевести. Үчүгэйдик толкуйдан. Киэхтиини билбэхтэ тугу гынаный? Тугу гынаный киэхтиини? Эһигини толкуйдатар ыйытыы. Толкуйдаан таһардаххытына сүрдээх судургу хоруйдаах. Уон эрэ өтүндэ хаалла кытаатыҥ. Зеленый человечек. Ким баар өссө? Бүттэ же. Эрэ хоруй бар да. Хух булаатты. Тамана. Хух була хоруй бус. Аял. Ота үчө ханаҕытыгар этэн көрүн көннөрү. Багар Халдат тери. Ата кирки халдат да честь переведти. Вот кирки. Чэ, эһиги честь беребит диэтигит. Бу Бүлүүттэн Аял Иванов ыйытыытыгар от күөх киһини көрдөххө суолу туруугун диэн. Оо, дьэ. Аты светофорга от күөх киһи буолбатах да суолу турурга. Ол иһин этэ хатаабытым дьиэчэдик толкуйдун толкуйдатар ыйытыы диэммин. Дьэ буллун. Күллүбүт хата олус үчүгэй ыйытыыны мүччү түһэн кэбистибит чэ буоллун аныгыскы ыйытыыларга арааһа хоруйу тобулуохха диэн эрэнэбит. Аны билигин төрдүс ыйытыыны истэбит Таатта улуһуттан кэлбит. Оксана Кириллина диэн көрөөччүбүт ыйытыытар ыйытар Алампа куоратчыт кэпсээнигэр хаартылаан харчытын сүүттэрэр герой аата. Оскуолаҕа үөрэммиккит, литература үөрэппиккит барда. Ким оонньуур? Таттаам оонньуур. Киинэлээх. Киинэлээх ата дии. Ким диэн ата? Кэпсээним бар. Таһаан. Такуйдан, такуйдан. Бүттэ. Бұрса сатпалым. Это же мой зайчик инди Ол да. Тура, это же мой зайчик. Омлетнен хайгозит. Коробка киирэр. Этин атылыр, Ким диэн этэй? Былыргы бай кини бар. Аныгыта эмиэ баарта дии. Только куораччыт дьэнит. Да? Кимнин ата? Кимнин ата куһайытты? Энрежи. Аял. Ким хоруйдур? Тут ханнык аты дөтөтө? На выбор. Бу простой ат. Бекке дүйттэ. Өйдүүгүт бу кэпсэн туох туһунан буоларын? Прибиннайдан. Даже спектакльга жүзүң болат, хайдары тугдук. Тәтен тос юды бекке дүйт. Әндөрей дүйт. Чэ өссө үһүс өссө үһүс үһүс киһи аатын толкуйда. Хатыгытын эбэтэмис. Хоруйбут. Чэ, бекке дем булу. Барыга. Кини Стапан дит. Ким диги? Стапан дит. Ай жолордум. Оччотугар хоруйбутун уларытабыт туһукту. Чэ, Стапан диэн буолла. Степан. Диэн буолла да. Мин эппэтим бэҕэт эттигит. Алампа куоратчыт кэпсээнигэр хаартылан харчытын сүүйтэрэр герой аата Ыстапан. Хорош! Интуиция программаны курдук. Тоҕо Ыстапан диэн кэлэн халла айаал. А? Билбэтим дьэ. Үһүс киһи аатын көрдүү хатаабытым эрэ Андрей Бетер диэн баралар онтон кэлин тиһэҕэр Ыстапан диэтилэр. Үчүгэй биир балл эмиэ суруннубут аны билигин бүтэһик көрөөччүбүт ыйытыыта бэһис ыйытыыга киирбит. Дьокуускай куораттан Айына Степанова ыйытар, биэс ынахтаах Бэйбэрэкээн эмээхсин остуоруйаны бары бэркэ билэҕит, аахпыккыт, болҕойуҥ ыйытыым. Булчут уол аата. Берген Берген. Булчут Берген. Булчут Берген. Ата ник чамайда? Ким эрэ Берген диэн этэ. Ким атты балыр Булчут Берген ол остуоруйаны булчут ол Кини кылар бытты кыһы. Да? Быгыр. Быгыр ата жабарар. Қойың вашым наш. Булчут Берген диэн этэ. Берген. Да. Это вариант. Степан Хасудин. Берген диэн этэ холаах. До. Хахалы атаада. Хахалы атаада. Ким хахалы атааны туралар? Бес сымакта. Берген молодец. Берген. Чэ Берген. Время бүттэ. Так, бэйэн ыхтана өйдүүбүтүнэн дуу. Ата бэйэн эрэ хоруйдугун да ял. А, чэ. Табиһан аутынан отто урут көрөн кэллэхпит те. НВК ин көстөөччү булчут берген диэн баһылаахыта. Андык баһылаахыт. Олох толкуйдуу турабын, сөп диибин ду сыыһа диибин ду диэн. Ага да ол. Ата механыхпар манна толору сөп диэн кэбиһэр эмиэ уустук. Да. Аатыгар ким буолун сөбүй? Чэ бэргэн диэҥҥит баар. Ким бэргэн диэний? Ким бэргэн диэний да? Ким бэргэн диэн этэй диибин. Бэргэн хосады. Ким бэргэн? Биир, икки, Бэргэн эрэ. Үс. Бу куораччыт Степанын тардан-тардан ылбыппыт. Дии. Онтон бу сырыыга тардар кыахпыт суох. Баҕар ааспыт сырыыга кыратык тардыбатахпыт буоллар, кыратык киһи аҥаар аҥаары сөптүөн киһи бал биэрин сөп эбитэ буолуо. Ол гынан баран этэргэ дылы нуччалатаха авансаҕытын туһаммыккыт. Онтон билигин манна Бэргэнэ баар, инники тыла суох. Кини хардьыт бэргэн. Ол эрээри өйдүүр эбиккит. Маладьыастар. Хардьыт бэргэн диэн бу булчут уол аата Хардьыт бэргэн диэн буолар. Сөп ол төрүчү курдук биһиги биэс көрөөччүбүт ыытыытыгар барытыгар хоруйу тобуллубут уонна икки баллаах бу түһүмэҕи түмүктээтибит. Хамаандалар. Добун даҕаны, чэгиэн даҕаны бу түһүмэҕи иккилии бааллаах түмүктээтилэр. Иккиэн тэҥ-тэҥҥэ иһэллэр, эрбит иһини эгил-тэгил түсүһэллэр. Онтон дьэ икки түһүмэх бу хамаанда хайалары кыайарын баһарыаҕа. Биһигинин бииргэ буоллун. Биһиги хамаандаларбыт утарыта көрсөн уонна биһиги кэлэр түһүмэхпитигэр үктэннибит. Ол курдук дьэ чуорааннардаах түһүмэхпит биһиэхэ хамаандаларбытыгар элбэх баалы биэрэ диэн эрэнэбит. Тоҕо диэтэххинэ бу сырыыга биһиги киинэлэри таайтарыахпыт. Сахалыы кинилэри бары олор көрбүппүт дьиллэр, олус үөрэллэр. Онон бу команда бу түһүмэххэ элбэх бааллыахха диэн биһиги эрэнэбит. Дьэрэ, болҕойуҥ, бастакы ыйытыыны көрөбүт. Хай. Абастан Добун команда. Арай бидде. Добун команда баттаата. Уонна Арай бидде. Арай бидде диэтилэр. Көрөҕүн эрэ? Арай биирдэ. Саамай сөп. Биир балл Добун хамаандаҕа билиннэ. Аны кэлэр киһини көрөбүт. Син биир Добун хамаанда баттыыр. Герой. Герои. Герой. Добун хамаанда герой диэтигит. Олох киэнэ сахалы киэнэ бартын билэ Көскөйбүт дииринэ. Эн мин оҕобун тоҕо көскөйбүт диигин. Дьиэ хатан эметтиллэр. Ол оҕо киэнэ кэтэҕин диир. Аахса кэллэ чээрэ. Көрөххөрө сәпті сыыһа ду? Саамай. Үчүгэй, икки балы добуннар ыллылар, онтон чэгиэннэр кытаатыбыт, кэлэр ыйытыы. Аспыт Бу аспыт. хырыга баас дьэ чэгиэн. Аспыт аспат амтана. Ааспыт, ааспат амтана диэтилэр. Чэгиэннэр. Дьараны билигин төрдүс киинэ. Ой. Хандай бу? Ой. Бай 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 баттыыстым. Ох, культура каналга көстүбүттү көрүнөр. Культура каналга. Микрофонун чугас тут. Тиккэ Сүбэлэһэн толкуйдаан уонна баттаарыҥ. Бу ханнара Аха, иник кеммәтен. Араҥ уонна таптал. Араҥ уонна таптал. Араҥ уонна таптал. Добун хамаанда баттаата, араҥ уонна таптал диэтилэр. Хоруйбутун көрүөххэ. Э, сэриигэ таары турарбат. Арыҥ уонна таптал диэн Николай Кускай айымньытынан киинэ уһуллубута эрээри, ол оттон Үөһэ Бүлүүгэ устубуттара. Үөһэ Бүлүүлэр устубуттара, оттон бу Ильмень үрдүнэн туруйалар диэн этэргэ дылы Саха сирин бүттүүнүгэр устубуттара уонна бу Никита Жуков режиссердаах. Культура каналга кытта көстүбүт эбит кырдьык. Бэһис киинэ абарабыт. Опа! Кэскил два матч реванш. Кэскил матч реванш отту баран Иккис чаһа. Тобуннар Олег Кускуатык сай диэн. Кэскил көрөххөрө самай сөп. Добуҥҥа биир хамаан биир балл эмиэ билиннэ. Чэгэннэр кытаатыҥ. Кэлэр ыйытыы. Сай. Чэгэн, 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 чэгэн баттаата. Таптал. Чэгиэн таптал диэтэ, сөптө сыһыды көрөххөрө. Кеша, апка тэбит. Би бэби да диэби диир. Барытын үчү байтык этен иһэр эбикин дии. Ким Марина кинини барытын көрбүтүн да? Карана. Тылларын бартын өйдөөн иһэр. Кеша харска тэбит да диэн. Үчүгэй. Аны билигин Сэттис. Чэгиэннэр Муммуттар. Чэгиэннэр муммуттар дииллэр. Туох дииллэри манна көрүҥ эрэ. Туох дииллэри? Туох диир? Дьиэбит ханна бар? Дьиэбит ханна бар диир диэ хата Марина баарда. Муммуттар диэн киинэ. Сөп. Анахсыз. Ай! Чэгиэннэр. Мени батахта. Мин үрүҥ түүннэрим. Мин үрүҥ түүннэрим. Естәхин. Естәхин ба испиһэккэ баргын диир. Мин үрүҥ түүннэрим саамай. Чэгиэннэргэ биир баалы билиннэ. Аны тохсус ыйытыы. Добун. Сүлүһүннээх таптал. Күүстээх килси боллубулах манна ким бастаан кнопка баттыыр эбит диэн сүлүһүннээх таптал Робана көстөн бүппүтэ. Итирэн бан олорор дутуйда. Итирэн баран олорор диэбит Жары билигин аны онус ыйытыыга. Чеген. Чеген, чеген. Чеген ыллыктар. Чэгиэн ыллыктар диэн Чэгиэн команда хоруйдаата ыллыктар диэн эппиэти биэрдэ. Көрүөххэ, самый сөп. Хорош. Марина ола бардым билэр. Чэ уонна биир бүтэһик ыйытыы хаалла. Добуннар. Кэрэл көстүбэт кэрэ. Кэрэл көстүбэт кэрэ. Көрүгэр. Бастыгы баттыыр эбиккин да. Маннык киинэҕэ буолбакка ким бастан баттыыр эбитий диэн күрэхтэһии буолла баһыла. Ол да буоллар биһиги ыччаппыт оттон саха киинэтэ олус көрөллөрө уонна сөбүлүүллэрэ биһигини үөрдэр. Оттон саха киинэтэ биһиэхэ сайдан иһэрэ ол эмиэ улахан суолталаах буолар. Онон бу түһүмэҕи түмүктүүбүт. Күнү доҕоттор эмиэ кылгас реклама тохтуубут. Ол кэнниттэн биһиги түмүктүүр түһүмэхпит дьэ хайа хамаанда кыайыылаах буоларын быһаарыаҕа. Күнү доҕоттор биһиги түмүктүүр түһүмэхпитигэр үктэннибит. Ол курдук оттон икки хамаанда хамандыырдара эмиэ биһиэхэ утарыта көрсөн олороллор. Уонна Марина Аял. Ди Добун уонна Чэгэн. Дьэрэ хамандыырдар билигин биир мүнүүтэ иһигэр ыйытыылары хоруйдуохтара. Онуоха биһиги ыйытыыбыт бүгүн биллэр көстөр республикабытыгар үлэлии-хамныы сылдьар дьоммутун сэргэбитин ааттатылыыбыт. Ол ааттаатахпытына кини ким буолар? Спортсмен дуу, ырыаһыт дуу, үҥкүүһүт дуу, дьону бэйэҕит этиэхтээх. Сөп. Политик дуу, ону этэҕит. Эһиги командирдыгытыр тэһэ дьаҕыт. Олус үчүгэй дьэ билигин биһиги командаларбыт иккиэн эппиппит курдук эгил-тэгил түһүсүһэн иһэллэр икки түһүмэҕи түмүктээтилэр. Икки түһүмэх түмүгүнэн Чэгиэн уонна Добун сэттилии баллахтар. Аял өрө тыынна, хадьара кыттардыбы хоттордубут те халлыбыт те санааты түһэ курдук этэ. Билигин дьэ тэбис тэҥнэр кимтэн саҕалыыбытый? Эһиттин баатыйтым. Санаабар уол хаҕалыыр ордук. Баһарыстыбыт уонна аял, дьэ аял саҕалыыр. Бэлэмгин? Тынналы салгынна эҕэрий биримэбитин кэтэһэбит. Василий Егоров. Рыһыт. Степан, Степан Порядин. Артыыс. Владимир Солодов. Спортсмен был. Сыха Эдуард Новиков. Артыыс. Сыха Сколон Павлов. Рыһыт. Августина Филиппова. Рыһыт. Сыха Наталья Строева. Рыһыт. Суох. Леонид Спирдонов. Спортсмен. Сөп. Гаврил Менкаров. Артыыс. Сөп. Гея Буртахова. Рыһыт. Сыха Борис Неустроев. Политикта. Сыха Егор Филиппов. Спортсмен. Сөп. Петр Яковлев. Рыһыт. Сыха Олег Марков. Спортсмен. Вот. Сыха Вячеслав Бродников. Вячеслав Бродников. Артист. Сыха Наталья Михалева. Спортсмен да. Сыха Петр Гоголев. Петр Гоголев. Петр Васильевич Гоголев. Халгы. Ильяна Павлова. Ырыһатта. Ашкы виде бәдәфин. Да? Позор, чол. Василий Егоров боксер, спортсмен. Ну, тана. Катал. Степан Паредин артыыс, Владимир Солодов диэн политик, Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлэ. Эдуард Новиков киинэ режиссера, киинэ артыыс булбатах. Тойон Кыл диэн оттон киинэ устан режиссербыт Аскулун Павлов ырыһыт, Августина Филиппова модельер, эмиэ аатырбыт модельер, Наталья Строева диэн саха хиренерэ буолбакка Россияҕа аатырбыт красавица буолар, Мисс Мира кыттыбыта, Мисс Якутия. Леонид Спиридонов спортсмен диэбитин сөп, Гаврил Менкаров артыыс, киинэ уонна Олоҥхо театрын артыыһа, Гея Буртахова ырыаһыт буола эрдэ телевидение ыытааччыта, телевидение на радио ыытааччыта. Ол эрэ биир ырыалаах. Борис Неустроев уус мандар уус Борис Федорович. Егор Филиппов спортсмен, Петр Яковлев тен модельер, Олег Марков тен Саха национальной кредитной компании генеральный директора. Вячеслав Боротников тен эмиэ буолох а? Ряччы дигин да. Эмиэ аатыра сылдьар билиҥҥи кэмҥэ бу Саха сириттэн соҕотох YouTube Ютубтан үрүҥ көмүс кнопка хаһайына. А, вот Клевая рыбалка. Кини уһуотуртатылбыта. Клевая рыбалка блогер була ди. Наталья Михалева Сая поэтесса суруйааччы да диэбитин эбит олор сөп диэхбитибит. Петр Васильевич Гоголев диэн Ил Түмэн председателя, политик. Ильяна Павлова артист. Дя. Молодец. Ага, билиҥҥитэ кыайан иһэҕин. Ну это посмотрим, да? Дьаны билигин Маринаҕа кирэбит. Добун команда командира Хамандыргытыр төһө дьаҕытый? Марина дьэ хамандын атын төһөн бербет туһугар, төһөн элбэх балга петтигин тахчоннон кыйдики хааман иһэбит. Бэлэмгин? Бэлэммин. Премиябытын кэтэһэбит. Сардана Трофимова. Трофимова спортсмен. Сөп. Степан Саргыдаев. Саргыдаев министр. Сөп. Анатолий Горохов. Рыгыт. Диана Егорова. Үҥкүүһүт завод. Сөп. Степанида Артахинова. Артахинов дальше. Евгений Михайлова. Туох ректор Суфугина. Сөп. Георгий Белоусов. Белоусов ыытааччы. Сөп. Наталья Харлампьева. Суруйааччы. Сөп. Галина Нельбисова. Халгы. Николай Габышев. Габышев суруйааччы. Сыһа Кедана Игнатьева. Халгы. Валентин Макаров. Артыыс ыннырыһыт. Сөп. Виктор Рассадин. Спортсмен. Сөп. Субудай Айы Арчылан Жулустан ола. Рэпер Киджах. Сөп. Виталий Щукин. Щукин туох вайнер. Сөп. Александр Сусоев. Сусоев председатель ППОС. Сөп. Влада Потапова. Потапова ырыһыт. Сыха Игорь Говоров. Игорь Говоров артыыс. Сөп. Иннокентий Лебедев. Лебедев тустуук, спортсмен. Сыха Ирина Высоких. Высоких дальше. Иннокентий Тарбахов. Тарбахов асчыт. Лебедев министр батырба. Атын Лебедев. Билигин мин дьэ билигин оттон эн хоруйдаргар этиэххэ көрүөххэ мин эйинин барытын эппитим дии ким туох боларын Сардан Трофимова спортсмен, Степан Саргыдаев диэн ыччат министрэ, Анатолий Горохов ырыаһыт, Диана Егорова завод үҥкүүһүтэ диэбитин, Степанида Артахинова спортсмен, Евгений Михайлов, оҕунан ытааччы, вот, Евгений Михайлова Хотугу-Илиҥҥи федеральный университет ректора, Георгий Булусов телевидение ытааччыта, Наталья Харлампьева поэтесса суруйааччы, Галина Нельбисова диэн эмиэ суруналыыс суруйааччы, олус үчүгэй суруйааччы суруналыыс Николай Габышев диэн мен манна эрдэ эппитим де билигин үлэлии хамныы сылдьар дьон диэн. Николай Габышев диэн суруйааччы диэбитин эрээри Николай Габышев оттох хуммехиан лохтон тураабыт ырааттаҕа дии. Манна билигин үлэлии хамныы сылдьар диэн эппитим. Николай Габышев диэн асчыт бар. Повар, ме аатырбыт повар. Геннадий Игнатьева диэн Дьокуускай куораты элбэх хартыынатын уруһуйунан киэргэппит. Худуоһунньук. Валентин Макаров артыыс, Саха театрын артыыһа Виктор Рассадин тустуук спортсмен, Субудай Айыы Арчылан Дьулустаах уола Кирджа, Виталий Шикин КВНщик, Александр Суев бу Суженер профсоюзтарын председателя, Влада Потапова Мисс Якутия билиҥҥи, Игорь Говоров артыыс, Иннокентий Лебедевтен ырыаһыт, Ирина Высокихтен предпринимательство министрэ. Бар, бар. Иннокентий Тарбахов оттон асчыт буолар. Сөп, дьэ, чэ билигин бааллара ыхпыт, манан биһиги бу түһүмэхпитин түмүктээттибит. Күнү доҕоттор дьэ, бэйбэтир тыс түһүмэхтиэххэ олус үчүгэй оонньуу буолла. Уонна биһиги эстрада, биһиги студиябытыгар эстрада кэскилэ чаҕылхай ырыата Ванс Иванов ылдьыттыр. Ванс итиҥэр. Бириги чугаһан биэрин ол. Қара қарақтар мигин отулла Қара қарақтар кыбыстан тура көрөллөр Қара қарақтар абыланар аймылар Қара қарақтар тулабын сырдаталар Эн мигинеде ырата барымы Эргичи айман баран сүтен қалымы Қара қарақта қанялым болаңы Жолунан кухан баран сүтүмө Эн мигинеде ырата барымы Эргичи айман баран сүтен қалымы Қара қарақта қанялым болаңы Жолунан кухан баран сүтүмө Оспут сүрэхте битинде тимирден Сырдыгы аҕаллын эн мин чумпу олохпор Хар-харахтаах мин кэрэ анньалын Олоҕум күлүм сырдыга эн буолуом Эн мигинэйдэ ыраатан барыммын Эргиччи доҕоттор биһиги оонньуубут түмүкпүтүн таһаарар түгэммит кэллэ. Ол курдук Чэгиэн хамаанда 12 баллаах. Эҕэрдэлээ күрүөхэ бэйэбитигэр. Онтон Добун хамаандан бүгүн 21 балл. Онон оонньуу кыайыылааҕынан Добуннар буоллар.